Siamo così giunti anche all'ultima serie dei 50 farfalla femminili, le 10 con i migliori tempi Corsia 1 Trivic, Elena, Corsia 2 Lichelli, Silvia, Corsia 3 Piazentin, Elisa, Corsia 4 Zanetti, Giorgia, Corsia 5 Gusperti, Sara, Corsia 6 Demunari, Leila, Corsia 7 Sacconi, Martina, Corsia 8 Pozzobon, Federica, Corsia 9 Marcotti, Anna, Corsia 10 Pupulin, Miriam